nasıl Halime Hatun? Yani eski Selçuklu Devleti komutanı. Aynen. Sert bir adam. Zaten Normalde öyle değilim abi, değil mi? yok. İyi, güzel. Birazdan Sayın Dursun Ali Erzincanlı'yla canlı sohbetimiz başlayacak. Hepinizi bekliyorum. İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanımışım seni. Kendimi çok şanslı hissediyorum seni tanımış olmaktan. Çünkü seni çok seviyorum. Nice mutlu senelere. Didoş, iyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yılların olsun. Kocanla harika bir ömrün olsun. Seni çok seviyoruz. Eyvallah. Allah'a emanet. Eyvallah be. Eyvallah be. Çok güzel. Çok güzel. Now we should look for a wife. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.